Эпӗ Андреева Юлия, Анатолий Иванович Миттов ячӗллӗ Сиккасси вӑтам шкулӗн тӑваттӑмӗш класс вӗренекенӗ Николай Ишентей. Ачасем ҫитӗннисене панӑ сӗнӳ. Пире ӳстернӗ аннесем, калаҫҫӗ ӑшӑ сӑмахсем. Аннен ӗҫчен, ача шалли, тӑвасшӑн пурнӑҫа тулли. Пире ӳстернӗ аннесем, юрлаҫҫӗ ҫепӗҫ юрӑсем. Ӑҫтан тухаҫҫӗ хӗрӗнсе тискер, хӑрушӑ сӑмахсем, Мӗн-ма тухаҫҫӗ вӑрҫӑсем, мӗн-ма переҫҫӗ пӑшалсем? Ҫын вӗлерен хушусене ма кӑлараҫҫӗ ҫын ҫине? Пин-пин ача ячӗпелен калатпӑр эпӗр. Малашне тӗнче парламенчӗ йышне суйласчӗ йӑлт аннесенчен. Анне тивлечӗ пек саккун, ӗҫе кӗрсен пӗр ырӑ кун. Пӑрахӑҫ пулӗҫ пӑшалсем, шӑпланӗҫ пилсӗр вӑрҫӑсем.